Dah. Ah, ado apo? Ah, duduaklah kamari lu. Kan. Awak heran dah. Baa kok awak di Minang ko harus pai marantau? Ndak bisa di kampuang se awak dah. Itulah biaso, Ngadiah. Kato urang tuo-tuo dulu, awak laki-laki ko harus mancari pangalaman, cari ilmu, cari rasaki di rantau. Kalau di kampuang se awak, bisa sampik dek awak, Diak. Oh, baitu dah. Tapi awak caliak-caliak dah, yang di rantau tu yo sukses-sukses lah. Ado yang buka rumah makan nampaknyo. Ado yang jadi pengusaha. Ado pulo nan jadi pejabat. Biasolah tu, awak urang Minang ko pandai beradaptasi. Dima bumi ditijak, di situ randang dikacau, Diak. Ayo papatah baru dapek ambo dah. Ado ciek lai. Ah, tu. Kalau awak di rantau, pandai-pandai mancari wifi gratis awak. Bia hemat. Saku tarisi, postingan tetap ado. Bia urang kampuang tahu, awak tu masih iduik. Lah jaleh tu. Ayo dah. Ah, follow lah lai.